Ahoy! This is. Ahoy, my name is Teten. And together we are Japazzi time! I know. Okay, welcome back to another video. So, 今日は何？今日は動物の鳴き声をどうやって表すか。英語 and 日本語。そう。English, Japanese. 今日のやり方は、例えばで1個やってみましょう。じゃあ、赤ちゃん。赤ちゃん？ベイビー。Okay. これね、ほんまは動物でやるけど、これ練習。赤ちゃんの鳴き方は、せーの。Okay. 3、2、1する。はい。赤ちゃんの鳴き方ね。はい。3、2、1。バブー、バブー。バブー。日本語バブー、バブー。英語で、ワー、ワー、ワー。みたいな。like that. サイレン。これはじゃあ、なんていうの？サイレン？アンブランス。ピーポー、ピーポー。そう、大体。英語は一緒？一緒。ピーポー、ピーポー。みたいな感じで、テーマで一斉のでなんってやるので。で赤ちゃんバブバブ？知らん。Like, wah, makes sense, でしょ？バブー、バブー、バブー、バブー。So your one is like the one is like trying to talk. Our one is kind of like when it's crying. かなっていうのを今から動物でやっていきましょう。だからみんなも多分一緒にせーのでやってみて。マッチするか。代表的な動物。犬。いくね。3、2、1。ワン。え？ウフウフウフっていうワン。No. ワン。No, what animal makes that noise? That's not a dog. 全然ちゃうよ。That's a W at least. 次は？次。ジャポジタイム。猫。猫。いくね。みんなも一緒にね。3、2、1。にゃーにゃーにゃー。にゃー。にゃー。にゃーにゃー。But I knew like that one already because there's like the internet thing. There's the young cat. What is it? それわかる？見たことある？ない。The cat and it's like has rainbows. 知らん。Oh, okay. I'll show you. This young cat. So 猫は日本語はにゃーにゃ英語でミャオミャオ。ー。ミャオってなんか遊びで言ったりするけど。いつも like that's when I talk to your cat. このちゃん like ミャオミャオ。そっちの方が似てるけどね。じゃあ次。馬。ヒヒン。ヒヒン。よ。Where does that come from? ねえ。ヒヒンよ。ねえ。ヒヒン。That's so weird. Like,いや。ねえねえって。ねえ。ねねえ。ねえ。次牛。え。牛、cow。ミルクね。カウ。 3、2、1。もう。Ah! Kind of the same. もう一回。ムー。ああ、じゃあ、もう。だっていいじゃん。もう。Yours is more, and it's ムー。もうこれは一番似とうかも。Oh, okay, we found one similarity at least. すごい。じゃあ今日のラストワンに行きますね。Okay. 羊、シープ。Okay, yeah. 行きましょう。これはでも合うかな。いくよ。3、2、1。バー。めー。バー。めー。It's kind of like press goat. ほんま。 Goat is me. Sheep is bar. めー。bar. 見とうけどな。Oh, what about? 鶏。鶏。Rooster. いいよ。朝な。鶏、はい。3、2、1でいく？鶏。Special last one. 3、2、1。コッケコッコー。なんで？コックドゥルルー。違う。コッケコッコー。コッケコッコー。朝、コッケコッコー。コッケコッコー。違うよ。コッケコッコーよ。コックドゥルルーよ。No. It's so weird how you don't think that you're gonna have differences, like which is animal noises, because it's like, oh, it's an animal, they make the same noise, but no, apparently not. Because even like at my English school,
Like when I try and like, oh, it's a cat, you know, cat, meow, meow. They're like, eh? Meow, meow. What's that? I'm like, meow, meow. No. Interesting. これもまあ英語と日本の文化の違いということで面白いんちゃうかな。Very interesting. There's so many more. けどまあ今日はこれぐらいにしておきますね。はい。Thank you for watching. How did you go? Any interesting ones? I was surprised with basically all of them. Yeah. And is it just like English and Japanese, or are there other languages as well? Maybe. Maybe. If you know, please comment. Yes, please let us know. Yes, and do your best animal impression. ということでご視聴ありがとうございました。 Thank you. ジャパジータイム良かったと思ったらいいねボタンとチャンネル登録をお願いします。お願いします。ということで今日は終わりです。 Finish. Thank you for watching. Have a good day. Bye bye. Wah, wah.